«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Самоотвод. Ситләтеү. Самоотвод судьи. Судьяның ситләтелеүе. Самоотвод судьи. Судьяның ситләтелеүе. Во время слушаний по делу адвоката Виталия Буркина судья заявила самоотвод. Адвокат Виталий Буркиндың эшен тыңлау ваҡытында судья үҙен эште тикшереүҙән ситләтте. Во время слушаний по делу адвоката Виталия Буркина судья заявила самоотвод. Адвокат Виталий Буркиндың эшен тыңлау ваҡытында судья үҙен эште тикшереүҙән ситләтте. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».